Mana, Bang, palang pintunya? Lo lawannya berani? Berani, Bang. Kasih tahu sama Abang Kis. Jangan malu-maluin. Bang. Itu, nyaman nih, Bang. Lawan, Bang. Ini kecil banget kayak botol Yakult. Udah, kesianan. Kesian. Apa? Tadi mau ulang tahun. Bukan.